c'est Nathan, ravi de faire une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je suis de nouveau avec Enzo. J'ai fait pas mal de vidéos avec Enzo. Aujourd'hui, je vais vous présenter comment faire un porte-bonheur avec une seule feuille, comme ça. Ce joli porte-bonheur. Donc, il vous faudra une feuille de 5, 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5, voilà. Et un tube de colle. Un tube de colle. Donc c'est parti. C'est parti. Donc voilà le porte-bonheur. Ne me confondez pas. Donc pour commencer, avec des points de